Étienne Marcenac. Les lins. Les vieux lins à trois becs, à plusieurs étagères, étaient les seuls quinquets que nous avions jadis. À leur faible lueur, le soir, nos ménagères préparaient le souper dans nos sombres logis. Alors, pour les garnir avec des mèches fines, que l'on baignait dans l'huile au fond de leur bassin, les pâtres en gardant, dans les sombres ravines, coupaient de longs ajoncs qu'ils pelaient brin par brin. Nos lins semblaient parler des temps préhistoriques. Sans doute ils avaient vu nos aïeux autrefois s'embrasser au retour des luttes héroïques qu'ils devaient soutenir sous le drapeau des rois. Nos lins disaient surtout le labeur de nos pères, la dîme, la corvée et la huche sans pain, leur profonde ignorance ainsi que leur misère, le brigandage armé par les hivers sans fin. Nos lins disaient aussi les lointaines veillées, les râteaux que faisaient quelques braves bouviers, le rouet qui tournait, les grosses quenouillées, les châtaignes que l'on pelait à plein panier. Nos lins disaient aussi les contes, les légendes, les cercueils qui volaient, le drac, les loups-garous, l'homme noir qui hurlait en courant dans les bandes, les voix qu'on entendait dans le clos de chez nous. Les lins disaient aussi que dans les nuits funèbres, où, tandis que des gens disaient des profondis, de leur faible lueur, éclairant les ténèbres, veillaient les trépassés, tous ceux qui sont partis. Les lins disaient encore la table bien garnie, les soirs de la Noël pour faire réveillon, pendant que dans le vent, dans la nuit infinie, une cloche égrenait son lointain carillon. Nos lins parlent encore des soirs de mariage, où devant un bon lit au fond de sa maison, pour la première fois, Madelon, fille sage, sous les yeux d'un époux, a défait son jupon. Les lins parlent encore de quelques rares fêtes, des soirs de Mardi Gras et des soirs de moisson, des beaux jours de printemps où garçons et fillettes battent joyeusement le miel dans les chaudrons. À présent, quand je vois au fond d'une chaumière clignoter au plafond un de ces lins cornus, il me semble toujours que sa faible lumière est là qui veille encore des gens qui ne sont plus.